Kumva mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndiwo mayankho a zochitachita zathu, ndipo ndi odala inu amene mpaka lero muli nawo njala yomvera mawu a Mulungu. Njala ya dziko lapansi ili nzake zimene zimathesa ufa ndi zinthu zina, koma mawu a Mulungu amafunika, mawu a Mulungu kuti achose njala imene tili nayo. Chifukwa yeje inu mwadala mchinthu china chimene anthu ena aona chinyansi, kudana ndi kumva mawu a Mulungu, zinthu zochokera kwawo zimene zinawuziridwa ndi tate wawo kupanga kuti iwowo asatayike nazo. Kuti mkayang'ana ku buku la Chipangano Chakale, kuli malamulo okhaokha omuza munthu kuti akonzeke akafa akalowe kumwamba, koma wina nkufika pokana kumachita mpandira, ine sindingapange. Tamverani, mawu a Mulungu ndi onyali ya kumapazi athu ndipo amatiunikira zoyenera kuchita. Ndikuwerenga buku la Yesaya lomwe lija. Zulo ndimalankhula nanu ngati munalipo. Yesaya ali kutukula maso kuyang'ana masomphenya amene adaona Ambuye mfumu itakhala pa mpando wachifumu, ndipo mulandu wa dzulo unali wongoti chabe: kodi mudamuonako Ambuye ameneyu? Ena nkuyankha molondola ulayi, tidzamuonera kumwamba. Koma panopo anakonza njira ina imene anthu akhoza kumuona, ulemerero wa Mulungu ukhoza kuoneka, ndipo ambiri ali kuwona. Ngati mukumamva kuli aneneri auje, aneneri auje amene aja sangokhala aneneri, amaonesedwa masomphenya aone chimene chingachitika. Chifukwa che ena mmawamva muchoonadi akumanena kuti mawa musonkhane, ndidzakupemphererani nonse, muchire kaya atatu anayi, muzachire akhansa achani. Imakhala uneneri kapena waonesedwanso masomphenya atakhala pansi, anthu ali kuchirisidwa. Chifukwa chache mkhristuso ayenera kukhala ndi masomphenya. Sizoona kuti tizakhala dry wopanda kudziwa za masomphenya. Masomphenya nkukwadziwisa auje okha? No, aliyense amene ali woyera mtima ameneyo akhoza kuona masomphenya. Ndedzulo linasiya funso lakuti, kodi mudaonako nkhope zochitika za Ambuye? Ndipo ndinati ngati sizinachitike zimenezi, nnene poyera pano, nchifukwa che sizikuvutani kukwatira, kumwa, kuphana ndi zina zonse. Koma pamwamba pake mantha ndi imfa ikamadza, imfa mulini mantha chifukwa chakuti inuyo simunaone nkhope ya Yehova. Lero ndinati ndipitirize vesi ya 3. Nawerenga pang'ono koma kuti ndipitirize. Baibulo likuti, ndipo wina anafuwula kwa mnzake nati, "Woyera, woyera, Yehova wamakamu, dziko lonse lapansi ladzala ndi ulemerero wace." Ndipo maziko aziwundo anasunthika ndi mawu amene anafuwula, ndipo nyumba inadzazidwa ndi utsi. Chabwino, tiye tipemphere. Mulungu, nthawi inanso yabwino imene tikudalirani kulankhula nafe, motidziwa kuti mulankhula ndi ndani. Sitingazembe, sitingathawe. Ambuye, ndi anthu oti tili pa mbalambanda, mmatidziwa usiku ndi masana. Ambuye, tithandizeni kumva mawu anu awa achikondi mwalankhula nafe, mu dzina la Khristu Yesu, amen. Yesaya ataona ulemerero wa Mulungu, angelo ena amene anali pamene panali angelo ena amene anafunda kumutu, ena anafunda kumapazi, kusonyeza za ufumufumu. Yesaya samaona za umunthu-munthu, samaona zinthu za kumidzimidzi, samaona zinthu zozipeka, koma anaona za ufumuufumu, kuti munthu akhoza kuzola kufundisidwa mapazi. Ameneyo si wina, ndi mfumu ya mafumu, ndipo si winanso, ndi Yesu mwana wa Mulungu. Mukane musakane, koma ife tilankhula kuchokera pansi pa mtima, chikusweninso mitima cholankhula chathu, kuti ameneyo anali Yesu mwamuna wa mtanda. Kutsutsa zitsutsani, koma zingotilimbikitsa ife kudziwa kuti anali Yesu mwana wa Mulungu. Mukhoza kutsutsa omwe muthere. Koma ifeyo sitipanga kulumpha kunyadira, kudziwa kuti Yesu anati idzafika nthawi imene anthu adzamukana, ndipo inu mkamakana zimatilimbikitsanso kuti nthawi yakwana, yasala pang'ono kuti Ambuye azibwera. Ntatifunsa, "Mwadziwa bwanji?" Inuyo mukana Yesu, chifukwa zimene anatiuza, masiku osiriza anthu adzayamba kukana Yesu. Mukoza kukana mpando, zovala, angelo anali apa, chifukwa ndi nthawi yake. Tamvera, ndibwerezenso, zimatilimbikisa inuyo mkamakana Yesu. Ife timati zafika nthawi zija yoti Yesu mwana wa Mulungu adzibwera. Ndipo wopitiriza kufunsa mafunsa, "Mwadziwira chani kuti wokana Yesu ajapezeka ali ukana Yesu mmaso muli ngwe?" Moti msesi zimatiwawa, msesi zimati ife timati Yehova Mulungu wakwanirisa zimene ananena. Yehova Mulungu wakwanirisa zimene adanena pa dziko lapansi zidzakhala tere. Ife tikuyenderanso momwemo. And mtamvera bwino, mauthenga wa chilungamo sakutuluka mu zimene Yehova adanena, sakutuluka kuonjeza, kuchoserapo ayi, alubwera monga mmene Yehova ananenera. Tumvana kodi? Chifukwa chake angelo aja atatu, wina adali padera amene amauluka, chapter verse 3, ndipo wina anafuwula kwa anzake nati, "Woyera, woyera, woyera." Mawoyera atatu amenewa adaona Yesaya, munthu wamba ngati ine, osatinso nkukhala ndi udindo wa bishopu wachani, koma mkhristu wakuchalichi adaona angelo akubwera. Ndipo ena awiriwo atafunda Mulungu, atafunda mfumu ija, ena kufunda kumutu, wena nkufunda kumapazi, koma wina adabwera ndi uthenga wokha kuti, "Woyera, woyera, woyera." Okondedwa, tamverani, si munthu amafuulayo, anali mngelo, mngelo wa Mulungu kukalankhula woyera pa munthu amenenu. Mukoza kunena kuti sitikukhulupirira ife anali munthu, koma mzathu adalankhula mawu woyera ndi woopsa, ndipo amene adanena za woyera ndi Yehova. Pena akuti, "Khalani woyera popeza inenso ndine woyera." Kulibe amene adaziyererero akuyesa anthu kuti ayere. Simulakwa, alipo anthu akupita kusukulutu kukazipanga kuti ayere, kukazipanga nkhala tadabi kubwera kwa alibi choncho, koma amati woyera pasitala uje poyera wakuti wakuti, uwu woyera uwu ngosiyana uwu. Alipo lero amene adakazipanga kukhala woyera, nakhala vanthu osakhudzidwa ndi vanthu wamba, osalankhula ndi vanthu wamba, kuti ngoyera. Tamverani, kuli mwini wake woyera, ndiye Yehova wamakamu. Kulibe munthu wa dziko lapansi amene anyamuke kankaphunzira ku London, kaya mupita ku dziko lanji kukaphunzira zakuyerako, mukangophunzira mmene chiyero chimakhalira, osati inuyo kukhala woyera. Aa, mukhala woyera mu mtima, koma kuthunthu lanu sindinu woyera monga ayimbira panomu. Haleluya! Izi zimatheka pokhapokhapo mwina mfike pakuti ndamulandira Ambuye Yesu kukhala mpulumutsi wanga ndipo ndidzakhala ndi iyeyo, ndamakuyenerezani kukhala moteromo, koma mosafikira mmene Mulungu alili. Ifeyo ndife woyera, koma mtaona mmene kwacheramo nkuyera kwathukotu, mmene kwacheramo, zimene talankhula zochokera moyera mwathuzo, zimene tanena, zimene tagwira, zimene tikudya, amene tili nawowo, zimene tikulankhulazo, nzosayenera munthu woyera. Pamene pakusiyana pamenepo, inuyo mukuyenera kukhala woyera, koma sizikukwanira. Zamene mwavalazo sizoyera iyayi. Nchifukwa chivena amatha kukangogula nsalu ndikuyisokesa mkanjo white white mpaka pasi, namati amene woyera episikopi wakuti. Iyayi, kuyera nena Chauta. Woyera mu mtima, Yehova woyera, wopanda banga, wopanda milandu ndi munthu, alibe ngongole ndi munthu, amene ndiye Yehova woyera, woyera, woyera. Amayi, mtafika pamenepo, mtafika pamenepo ndikukalowa kumwamba straight away popanda ngongole. Lero lowoyera kukanika chifukwa tasakaniza kwambiri. Woyera, woyera kuti kumwa kachaso, woyera ife, woyera akazi aene achogona nawo. Wina nkumafika pakuti ifeyo tizipembeza, sitidzakwatira, ndife woyera, koma ali ndi ana m'midzimu. Muli vana vachikaladi m'midzi, muli vana amene angobadwa mwadzidzidzi, mwangozi, amene makolo awo, amayi awo ali kulephera kunena, ali ndi mantha kuti anene chimene chidachitika, chifukwa kuti adachitayo ngoyera. Uli mudzi kuti simungaufikire woyerawo pamenepa, kuti simungaufikire pa woyerapo pamenepa. Vana mubereka mpaliwa awa, ana aoneka ngati amwenyewa awa, ana akupezeka kumudzi, kumudzi, kumudzi mthengo kumeneko. Kudali wina wolalikira wa Chingerezi, adabereka ku wana wake. Kukwatira sakufunadi, aa, iye kukwatira safuna, kumangobereka vana, kumangobereka vana. Okondedwa, ndikusimikizireni pano, chilango chilipo. Vana ali kusowa care abambo awo, pamene inu mwazisunga ndi chiyero cha dziko lapansi nkuzunza nacho vana. Vana akulephera lero vena kupita ku sukulu, munawathawa. Vana akulephera lero adziwe ndiwo ndani pa khomo pawo, popeza mudzi wonsewu anabadwa yekha woyera. Ndipo amadzifunsa why, how chinachitika, ndipo mayankho khaya amakhala wotani. Koma mudziwe kuti Yehova samalondola munkachitiranji izi. You are not holy. Woyera anali Mulungu amene adamuona Yesaya adakhala pa mpando wachifumu wautali, angelo namkupisa, angelo ena nkumfunda kumutu, ena nkumfunda kumyendo, angelo ali kulemekeza woyera, woyera. Ndati nditanthauzenso, mwina nkutenga nawo m'matchalichi tiumangamangawa m'misewu monse muli ma Pentecost, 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 Pentecost. Mwina osogolerawo nkwatenga kukhala woyera. Be careful. Kuyera nkwake kwa Yehova, koma anatigawira ngati tingafikire kuntumikira kukhala monga iye alili, tikhoza kukhala nawo woyera. Koma don't see anthu a mtundu umenewo, popeza lero tikuyera pa nkhani ya chiwerewere. Akazi ake kwasankha wokongola chifukwa akupita kwa mfumu yoyera, pastor woyera, brother woyera, apostoli woyera. Hey, ayi, sizikugwira. Angelo aja awiri anayimba woyera. Nafuna ntanthauze kuyerako, sikuyera kumene mwapitira ku sukulu kuja, sikuyera kodzipanga, sikuyera kongoti anthu anabwera tikuganiza popeza kulibe oyang'anira tchalichiyi, mukhalepo iniyo mdziyang'anira, then you are holy. Yayi, Yehova ali holy. Why? Mwina mudzangonena kuti ndikunkakamiza kukhala zimene sali. Yehova uchimo saudziwa. Yehova sadzachimwanso. Yehova kapena Yehova ikani apopo, poti amene ingakhale wakuchikunja agulu amadziwa kuti ali holy. Tiye timtenge Yesu timuyike apa, iniyo mudzinena, ife tizinena. Amene atope msanga uyu chiyero chake cha Yesu ndani? Iniyo munene zimene wachita, amachita, zimene akuzachita ndi chiyero chakecho, muchiyerekeze. Ndevena aneneza zifukwa zimene akhoza kunena kuti Yesu woyera. Anene ali m'mimba mwa amayi yake, Yesu anatchulidwa choyeracho chikadzabadwa. Kuluka akutero, choyeracho chikadzabadwa anakhala woyera. Ndani inu amene mukana za iye, mukudya za iye, mukuyenda mipingo imene mumangayi popanda dzina lake? Simungamangenso ayi. Ilipo chifukwa dzina la Yesu lilipo. Ani nkukati achiyero iya, Yesu si mwana wa Mulungu. Afanefane ntinu kuti mmene mmapitira ku mangoni kukafunsira mkazi, Mulungunso achite zimenezo. Ndi anatilenganso ngati mkatero nkokuti Mulungu anatilenga. Okondedwa, mupalamula tudala mkwiyo wa Yehova. Mwayitapasidwa korona iche sinatitenge dala ena nchifukwa tidachita mwano kwambiri, ndipo mkwiyo wa Mulungu unali pafupi kunyamula kuti anthu adzipita ku gahena, koma Yehova woyera analesa imfa imeneyo chifukwa idali mchilango choyipa chimene iye sanayembekezere adzachichita. Koma ngati vanthu samvera, ndibwerezenso, korona nkutheka inakulumphani, inatilumpha chifukwa sitinamtenge Yehova kukhala woyera. Taonani, timaganiza bwanji? Ochimwa ndi amene mwina anamwalira mkoronawo, ife tili bwino. But tulankhula zimenezo pa talaveni, tulankhula zimenezo ku hule. Mkazi si wako, uli nyumba ya mwini wake, wapitirako ntchito, ndipo panopo ugona ndi mkaziyo nkumalalata akufawa, koma mmachimo akowo ayi, koma anzakowo. Tamvera, Yehova wathu ni woyera. Ndipo chimene ndikutsutsire pano nchakuti ukati Mulungu adzatimvera chifundo tikafuna kufa, kati sangationonge tonsefe. Mulungu ngwakilini, sagwira dala nyansi. Aa, wina amaserewula akulalikira, amanena kuti nkutheka Mulungu pamene munthu wamwalira samalola kuti agonekedwe chamimba m'bokosi, amagonekedwa chagada, nkhope kumwamba. Chifukwa ninji? Iyeyo pomasula amati Mulungu amayerekeza, sagwira nyansi, afuna kuona pamtima yekha, ndipo aweruze ndi kuona pamtimapo ali ndi woyera. Inu yonse ndinu woyera ngati mukumana ndi Yesu mwana wa Mulungu, mukhala woyera. Nawo ndikumasuleni bwino, simukhala woyera chifukwa ndinu abusa, simukhala woyera chifukwa ndinu abishopu kandi a reverend, a monsignor. No, mukhala woyera ngati mulandira Yesu kukhala mpulumutsi wanu. Posavuta mukhala holy. Ndipo musazerekeze dala kuti anyamatawa wakulumpha mmako ndi mayimbidwe ena akulalikira m'misikamo ndi akudabi, ifeyo ndiye woyera. Iyayi, aliyense walandira Yesu kukhala mpulumutsi wake nalankhula mu mtima mwake Yesu ndiye Ambuye, natenga mawu akuluka akuti khalani mwa ine, Yohane, khalani mwa ine ndipo ine ndidzakhala mwa inu. Anthu amenewo akakumana nkukhala pamodzi ndi woyera. Haleluya! Right, angelo awiri amayimba, ndiye akuti, "Woyera, woyera, Yehova wamakamu, dziko lonse lapansi ladzala ndi ulemerero wace." Ndipo mayiko ndipo ziwondo za mudziko, ziwundo anasunthika ndi mawu amene anafuula, ndipo nyumba inazaza ndi utsi. Mmene amalankhula angelo amenewa, nkuti nyumbamo muli kusonyezanso muli alendo, muli anthu. Sizidali zochezayi, anali Mulungu amene ataona zimenezi ma joints monse mwa mabondo kugwedezeka. Amene ndiye Yehova, ndi amene uja mmamunena kuti simwana chija Mulungu amene uja. Zimenezi akuzachita, akubwera. Izi ndikuwerenga dala chifukwa posachedwa akubwera Yesu. Ndipo nyumba inazazidwa ndi utsi, ndipo ine ndinati, "Tsoka ine." Nafuna kufika pamenepo. Yesaya popita kumaona masomphenya sanadziwe, akadzionerera yekha. Mulungu. Amamulalikira yekha, ndipo chimene amafuna amuonese, nkutheka Yesaya anali munthu wampandira, wamwano, wosapemphera, khangwanyanga, wagule wande wamitala. Koma pano Mulungu anamtenga mwandale: "Ndifuna ndikuonese iweyo chikhalidwe chako." Sanamuuze choncho, koma anangomutenga, "Ndikuonese masomphenya." Namamuonesa angelo aja, namamuonesa utsi otuluka nyumba, namaona vanthu ziwundu zigululuka. Anaona zazikulu zimene zija Yesaya zimamulankhula. Wodala amene lero amene masomphenya wake amulankhule, chifukwa popanda zimenezo Yesaya sakanadziwa chilichonse. Lero musayembekezere kuti munthu akhoza kubwera kukulankhulani nimumva. Muukana, simukufuna, muukana, simufuna kulandira zimenezo. Koma masomphenya akuyitanani. Ena anakaonera masomphenya ali mchipatala, atakana kulalikidwa uthenga kutchalitchi, akukana, pansewu apakana, kwayendera makomo mwawo tikalalikira adakana. Koma Yesaya anatenga masomphenya kukhala ake. Lerolo ndikulaule, ndikupseseni, mukadakhala wena mukanalitenga ngakhale tsiku la lero kukhala lanu, muvomereze, chifukwa ngati mukuti aunena zoona, zikunena inuyo, koma muzitenge kukhala zoona. Now Yesaya sanangozitenga zikhale zoona, koma adazitenga kukhala chitsutso chotsutsa moyo wake. Adazitenga kukhala chitsutso chotsutsa moyo wake Yesaya. Inuyo mawu a Mulungu mwawamva. Cholinga china cha mawu a Mulungu sikuti mwadziwe pamutu, mwadziwe polalikira, mwadziwe khaya potani, aa, koma mwadziwe kukhala chitsutso cha moyo wanu. Ndipo munayenera kuvomera kuti mawu a Mulungu anena zoona, mawu a Mulungu sanama. Zitengeni inunso kukhala ngati Yesaya amene mukuona masomphenya a mfumu itakhala pa mpando andikulankhula ndinu. And now uyu akufika pa vesi ya 5, akufika tsopano kuzazisonyesa chimene masomphenyawo anakhalira. Tamverani, wenanu mdaonako masomphenya nduni nawo, mavomereza kale kuti inenso ndinaonanso, ine ndinaona. Wena tsoka nloti amangoona ngelo ovala zakhaki. Pepani, ngelo wathu ndi ovala zovala zoyera. Haleluya! Chifukwa wena amaona chilichonse, wena naona za dziko, wena njoka, wena ziphaliwali. Chabwino, koma Yesaya anatenga masomphenya awa, ngakhale mudali zoopsa zakuona kwa Mulungu, anachita mantha, kenako anati, "Zikunena inezi." Amayi, zikusoweka mvomereze, mawu a Mulungu akunena inuyo, mawu a Mulungu akunena inuyo. Msakane, ndinu amayi ampandira, mwalankhulidwa koposa, mwadandauliridwa. Anthu abwera ena kuchoka ku England, ena kugula mabaibulo kupasana aulere. Lero nkumayikamo chingambwe m'baibulomo, nkumasungiramo ndalama, wosayisamala bukhuyo, wosatenga kuti masomphenya awa akunena ineyo, chifukwa zimalankhula za inuyo. Amayi, mwakwatiwa kwambiri, mwafunsiridwa kwambiri, mwagona ndi azimayi, azibambo osiyanasiyana. Kodi simungatope ndikuona masomphenya? Chifukwa munaona chiwerewere, kumwa, chilichonse chimene mmapanga chimaoneka pa screen, mphoto yake ndi chiyambi chake. Munaona kuti mudzifika poti mukumachita zimenezo, nkumakapita kuchipatala, ena nukakalembesa kuchipatala kumazimu, ena mmadziwa kuti ndayambazi ndikuzionazi zindithera imfa, koma. Osavomereza amayi, osavomereza abambo, kuti nawo mupite ukafa inu, imfa ili kubwera pa moyo wanu, koma timtalankhulidwa venani mdalankhulako nokha. Ayimene ndikatha chaka chino nudabwa nazo, mudziwe mukafa. Koma mmasomphenya a Mulungu akuonesani, kodi simungavomere? Chodabwisa, chaka chino noneka uli ndifa ndithu, koma usalapa, usazidziwa zoyenera kuchita. That's why Yesu anabwera, cholinga chake chinali choti anthu akazindikire masomphenya alero alunene inuyo. Haleluya! Tamverani, ndikhotesere kumeneko. Masomphenya wonse amene ali kuoneka, mayiko kulimbana, kumenyana, alunene inuyo. Masomphenya alunene inu. Mapetulo akusowa, mapetulowa mmasomphenya akumwamba alunene inuyo, koma kuti afuna inuyo mtanthauzi. Kodi mmadaliso kusowa dizilo, mmadaliso kusowa petulo, mmadaliso fetereza umadula, mmadaliso magesi umangotima? Kodi mmadaliso kuti anthu ena akulira, adalonjezedwa magesi apasidwa, mpaka lero sanapasidwe? Mmadaliso amenewo mumasulire ndinu maloto yawo. Yesaya adamasula. Haleluya! Yesaya adamasula. Lero lino simwagwa mgulu lomwero, okondedwa, kuti muli mmayesero wovuta. Masomphenya akusonyezani awo asikana akuyenda malisechewo, mumasule. Ayenderanji maliseche? Apenga? Mukayang'ane dziko mmene lilili, anyamata mmene akokera chamba, akuvalira mabotsotso. Lero zidali zolimba kulankhula, timalalikira, koma anatigwiragwira pakamwa, gwiragwira. Azibusa aleka kulalikira za mbekesha, akuti ndi ufulu wa munthu. Ndi mmene mumasulirira mmenemu, nchimene Mulungu anafuna, kuti ufulu wa munthu nsimayande maliseke. Munthu achita kuvulidwa, akuona kuvulidwa, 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 wosalankhula alidu ali pei. Why? Masulani maloto awa. Mzathu ataona, ankaona kanthu chimene chiyafuta. Inuyo simuona chichonse, mulibenso mantha nkumene mupita. But Yesaya anene kukhala mphunzitsi wamkulu lerolo akuonesereni anyamata ngati muli nawo onse ogona nawo, and thupilo likadamalankhula likanati, "Chonde, is too much, tikhala bwanji?" Thupi lanu losalala, oiya, lokondweresa, anthu ena akaliona amanyadira, koma mwalifwifwisa fwifwisa nizowotchawotcha, nzopakapaka, ndizopentampenta. Lero muoneka ngati chihohoho. Chifukwa ninji? Muyankhe masomphenya amene Yesaya akuonawo. Anayankha Yesaya. Ndibwerezenso, dziko lapasi zimene zikukumana nazozi simtendere, simadaliso, china chake chakhota. Yesaya anachiyankha, anati chani? "Tsoka kwa ine, chifukwa ndathedwa." Masomphenyawo ataoneka, Yesaya anati, "Kusowa kwa petuloku mtsoka ili, ndathedwa twine, kutha kuno." Petro ngati akusowa, sikulemera, nkutha. Muyang'ane, mkayang'ane mmafriji lero, muli nyama zambiri zawola, zanunkha, zilutayidwa kunja. Kulemera kumeneko nkumati we are rich? Muli rich, nanga simutaya nyama kudzala, mutaya magalimoto. Lero magalimoto ali packed mu msewu. Lero petro mulibe mmagaraja. Anthu amene ajafunika alipidwa mmapetulo monso, koma dziko lilibe vumbuluso, lilibe vumbuluso, dziko lilibe vumbuluso. Mutamavutika chomwecho Petulo, mukayang'ane Petro amene akupezeka ndi wa anthu oti akumagwanawo magalimoto, wachilungamo Petulo, wokagwira ntchito ya Mulungu Petulo kulibe, koma wa dziko lapansi alipo Petro wambiri. Tamverani wokondedwa, nafuna mumasulire maloto a Yesaya. Apa Yesaya chapter 6 verse 5 akunena kuti adaona, anamasulira. Tikumane mawa pomwepo, timve maloto anu mukuti chani nthawi ya pansi pano. Amalawi, Azambia, Zimbabwe, South Africa, kaya ndi ku Mozambiki, mukuti chani mmalotowa kwanuko? Amen. Ndabweranso abale okondedwa konse kumene mulili, zikomo kuti munalinso nchidwi chofuna kupitiriza kumva mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndiwo mayankho a zochitachita zathu, ndipo ndi odala inu amene mpaka lero muli nawo njala yomvera mawu a Mulungu. Njala ya dziko lapansi ili nzake zimene zimathesa ufa ndi zinthu zina, koma mawu a Mulungu amafunika mawu a Mulungu kuti achose njala imene tili nayo. Chifukwa yeche inu mwadala mchinthu china chimene anthu ena aona chinyansi, kudana ndi kumva mawu a Mulungu, zinthu zochokera kwawo zimene zinawuziridwa ndi tate wawo kupanga kuti iwowo asatayike nazo. Kodi mkayang'ana ku buku la Chipangano Chakale kuli malamulo okhaokha omuuza munthu kuti akonzeke akafa akalowe kumwamba, koma wina nkufika pokana kumachita mpandira, ine sindingapange. Tamverani, mawu a Mulungu ndi onyali ya kumapazi athu, ndipo amatiunikira zoyenera kuchita. Ndikuwerenga buku la Yesaya lomwe lija. Dzulo ndimalankhula nanu ngati.